Yeɛni, lawla kan ad teqqim deg uxxam-nni, ad terr alluy-is, xir wala truḥ s deg ujar ad teqqim tata di ddunit ɛekkmt-nsen, ou bien ad tɛawed zzwaǧ, mbeɛd ad truḥ lḥaḍana, mbeɛd ad ṭṭfent macakil, yeɛni, ɛadi ad d-yili. Tami, lawla ad teqqim deg uxxam-nni. D acu? S rriḍa-ines. Mi iɛǧeb-as ulufayen-is, ad terr-it. Lemmer ur s-teɛǧib ara, ur zmiren ara. Xaṭer yezmer ur s-yettɛǧab ara, balak d yir lɛebd, balak llan leḥwayeǧ deg-s ur tqebbel ara. Balak aṣlan ur d-tmezga di uxxam-nni, ur tezmir ara ad tkemmel ad tɛic yid-sen, i d-yeggran di lḥayat-is. D ayen i tesɛa lḥurriya tamma, iwakken ad teqbel neɣ ur tqebbel ara. Mi ad tini, ḥetta dderya-ines, mačči gullen deg-s belli ula d dderya tettwaḥṛem deg wayla n baba-s. Wayen tettheddid, ccɣel ttheddiden, swa teqbel ṭayusin, d ayen yezmer ad sɛun, ḥesbi Rebbi, nniya sayyi'a, lɣaraḍ-nsen i wakken ur tettawi ara deg ttarik, ur tessufuɣ ara cci-nni n urgaz-is, n cci n warraw-is, ur tettawi ara tfamit-nni, bɣan ad ṭṭfen cci-nni, u ad ṭṭfen tarwa-nni. Ufan-d rubbama lɛefsa-yini, wakken ad terni ulus-is, u ad iqqim kullec ar ɣur-sen. Ad d-iniɣ ma yeɛǧeb-as ulus-aya, terr-it, twali daɣen d akken d argaz n tmeddit, yeṣleḥ, ad t-iɛawen deg tterbiya n warraw-is, ṣṣran lɛali-s, yeɛni, ad tenṣer nettat, u ad njemɛen warraw-is. Ma ur s-teɛǧib ara, ḥurriya muṭlaqa, tezmer ad tini ala, ur tettaɣit ara, u lqanun, ccreɛ atan i tama-ines. Ma s tehdid-agi s-qqaren ma yella ur tuɣeḍ ara, medden-agi kra deg ttarika n wergaz-im, d ayini, ilaq ad nferq gar snat leḥwayeǧ. Ḥaǧa tamenzut, ma yella argaz-is yeǧǧa-d lamlak f isem-is, yeɛni yejmeɛ-d, ikseb-d, yesɣa-d ixxamen, ṭumubilat, yesɛa ur yettekki ḥedd deg uxxam deg-s. Yeɛni yesɛa d ayla-s, d ayla-s. Argaz-agi yemmuten akka, yesɛa cci yettwakteb f isem-is. D ayini ur tesɛi acu ara taggad, parce que d ayini, d awraq ara d-ihedṛen, tiwerqatin ara d-ihedṛen. Kulci yettwakteb ɣef urgaz-is, ad tawi lḥeqq-is, ad tawi lḥeqq n warraw-is, parce que d ssulṭan, nettat d lwaliya, donc, s isem-is, s isem-is nettat, lḥeqq n idrimen n warraw-is, neɣ lḥeqq-nsen, amur-nsen, di ttarika, ad iruḥ i nettat, u ad tawi amur-is, ma yella imawlan-is, u imawlan n urgaz, sayen ad awin. Ma tesɛa aqcic, teǧǧa-d tesɛa, yeɛni aqcic waḥed argaz-ayni, ilusan-is ur ttawin ara maṣer, ur ttawin ara aṣlan, ur ttayalen ara wala cci deg ttarika n urgaz-is. Lakin mi ttayalen, amɣar-is d temɣart-is, d nettat, d dderya-ines. Nutni ad iferqen ttarika-nni i d-yeǧǧa urgaz-is, i yettwaketben ɣef isem-is. D ayen ay iferḥ, ay ickal, ma ḥetta muckil. Ad ruḥen swa billati aḥsen ad msefhamen ad ferqen, akken i d-yenna Rebbi d nnbi, ou bien ma yella lxilaf neɣ nnizaɛ neɣ la tɣennant, ad ruḥen ɣer lmeḥkama, ad tili lqisma ɛan ṭariq lmeḥkama, xas anu yeɛni rrect n ssulṭan, normalement lqisma ad tili ɛan ṭariq lmeḥkama. Yal yiwen ad yefk lḥeqq-ines d umur-ines. Ma yella cceqq ttani, argaz-is yella ijennu-d, walakin ur yektib kra s isem-is. Kulci yettwakteb f isem baba-s neɣ f ugeddud, akken i s-neqqar. Yejna-d ɣer ugeddud. Kul ḥaǧa tettwakteb f isem baba-s, baba-s mazal ur friqen ara. Ad yili belfiɛl, yeɛni, tif aṭas lmacakil, aṭas n wuguren, i wakken ad ifrez lḥeqq-is. D ayen d acu nezmer ad s-nini, illa nnaṣiḥa. Ma tezmer ad d-tawi ccuhud neɣ ladilla belli lḥaǧa lfulani d argaz-is i tt-id-isɣan, neɣ belfiɛl belli d agla n urgaz-is, ad texdem lijraat-ayi, tezmer ad tawi lḥeqq-is. Mais ma yella ur tesɛi ara ladilla, ur tesɛi ccuhud, ur tesɛi lbayina, zemreɣ ad d-iniɣ ad truḥ lḥeqq-is ukan, amɣar-is ur yettagad ara Rebbi sebḥanu, ur d-yettak ara lḥeqq i igujilen-nni, u d ayen yeqqim ḥaca nnaṣiḥa, ad s-nini ittaqi Llah ɛezza wa jall, agad Rebbi sebḥanu, efk-asen igujilen lḥeqq-nsen. Bac akka xdem tura cci-nni i d-yejnan mmi-k, ur tɛelmeḍ belli d mmi-k i yemmuten i t-id-yeǧǧan, ayɣer testawni ɛlihi ur teǧǧiḍ arraw n mmi-k ad ten-ṭṭeyyaren, ad ttṣeddiqen fell-as imdanen. D ayini, zmer yufa yemmut umɣar-ayini, arraw n mmi-s ay igujilen, zemren ad ṭalben s lḥeqq-nsen, ur ttaǧǧan ara ɛemmi-tsen-ayi neɣ ɛmumi-tsen, waya ɛemmi-s ay yebɣan akka d ayetma-tsen ad yawi kullec. Parce que c'est ayen umi neqqar lwaṣiyya lwaǧiba. Uẓu, neqqar-as s teqbaylit uẓu. Jeddi-tsen iwwi-d lḥal ad ten-iẓẓu deg umṭiq n baba-s. Ma s baba-s ur ten-iẓẓa ara, mačči s lebɣi-s ad ten-iẓẓa. Nekkni ar ɣur-neɣ di tmura n Leqbayel, asmi ad immet umdan, jeddi-tsen ad ikker akken di tmeqbert ukan, neɣ widak zdat lɣaci, zdat lɣaci, ad s-yini voilà, atan ẓẓiɣ arraw n mmi deg umṭiq n baba-tsen. Après, azekka, ur zmiren ara leɛmum-nsen ad kkren ad ten-ḥermen. Ma yella amɣar-a ur yexdim ara lwaǧeb-ayini, lḥeqq-ayini i d-iferḍ Rebbi fell-as, atan lqanun n usra yefka-yasen lḥeqq, yeɛni tam i igujilen-ayi, wakken ad d-awin lḥeqq-nsen ɛan ṭariq lqanun. Wi ttmektiɣ amɣar-ayi, s-iniɣ Rebbi sebḥanu iḥedder-d amdan ad yečč, yeɛni lḥeqq n ugujil. Yenna-d: ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم. Mbeɛd fi nihayat l-aya: إنه كان حوبا كبيرا. الحوب هو الإثم الكبير. Win ad yeččen adrim neɣ cci n ugujil, atan d l'ithm d ameqqran, ma d bina ad inǧu iman-is deg ddunit uqbel. uqbel laxert. Tislit-ayi-ines ma terḍa ad terr mmi-s, biha wa niɛmat, lḥaǧa yelhan, nɛeṭṭik ṣṣeḥḥa ɛla lfikra-yini, mais bac ad tublijiḍ ad taɣ ur teɛǧib ara, ur tettayas ara, u même temps ur tettayas ara tekkseḍ ayen cci i d-yeǧǧa wergaz-is, tekkseḍ i nettat lḥeqq-is akked lḥeqq n lwacul-is. Am yeɛfu Rebbi, ssuɣal aneggaru, yiwet n weltma i k-yesseqsayen, tezweǧ d yiwen, mbeɛd iban-as-id wergaz-agi yeffeɣ iberdan, yeznuzuy lmuxeddirat, yeznuzuy la drogue, yerna balak ur iɛeṭṭel ara yekcem lḥebs kkaɛ. Amek ara texdem, ad teqqim neɣ ad teḍleb, ad temfaraq yid-s s tewwurt n lxulɛ? Lmuhim, teqqar, acu ara xedmeɣ? Tewwi-d nnaṣiḥa d acu ara xedmeɣ d wergaz am wagi, ur ḥṣiɣ i tazwara belli yeffeɣ iberdan, umbeɛd ikemmel-as, yekcem ar lḥebs n lebɛid. Yak daiman nettuɣal alma d lqaɛida-nni, zwaǧ ibennu f ṣṣeḥ, ibennu f ṣṣaraḥa, ur ibennu ara f lexdeɛ. Ayen ibnan f lexdeɛ, lqarar-ines nnihaya-ines ad idrem. Idan, Allah ɣaleb, ifut, tuɣ argaz-aya, rubbama tesɛa dderya yid-s, mazal tdikubri-d belli yesɛa iberdan i ixuṣṣen, iberdan n unehhar. Ḥetta meḥsub amɛic i d-yettḥelli, yettḥelli-t-id s win leḥram. Donc, yeɛni, ula d cci-nsen iwwi-t-id s ubrid n leḥram. Zaid ssulukayen-ines lmunḥarif i yeffɣen i ubrid. Ass-nni ma tzemreḍ, yeɛni, ad t-id-hduḍ, win yufan. Win yufan, yeɛni, ad teṣber yid-s. Ma teẓra iman-is, tezmer ad t-id-tehdu ɣer ubrid yelhan. Ad s-tehder weḥda weḥda, ad tehder akka ma yesɛa ṣṣuḥba, imdukal-is, neɣ akka t-id-yerren ɣer ubrid iṣelḥen, ma d bina. Huwa laṣel. Xir wala s-nini, ruḥ ad tnebruḍ fell-as, neɣ ad tḍermeḍ axxam-im. Ma yella yečča l'uslub-aya, d waya yelhan, ma ur yečči wara, daiman lqanun n ccreɛ yefka azal d ameqqran i tmeṭṭut, yefka-yas aṭas n lḥuquq, tezmer ad terfeɛ ddeɛwa qaḍa'iya i wakken ad tenneḥṣer fell-as, surtout qanun l'usra lmadda 53, gar lḥalat-nni tis 10, n urgaz ma yella yesɛa suluk sayyi, ixeddem akka kra n sulukat i yettcewwihen ssumɛa, i yettcewwihen, yeɛni, tawacult akk. Tawacult, yettcemmiten ssumɛa n lɛaila-nni, u mutajarat lmuxeddirat, iban kan akka d ayen yettcemmiten tafamilt. Ḥetta dderya-ines, ma meqqret akka, ruḥen ar lakul, ruḥen ar ttuɛayaren. U même temps, ur tettu ara d akken ma yesder fell-as lḥukm, ad niniḍ d akken yekcem lḥebs. Donc, yesder fell-as lḥukm qaḍa'i. Donc, tesɛa snat n ssebbat. Tesɛa snat n ssebbat. Ssebba tamenzut, annu yesɛa suluk sayyi, imi txeddem mutajarat lmuxeddirat. Lḥaǧa tis snat, yesder d lḥukm, u snat leḥwayeǧ-ayini, lqanun yefka-yas lḥeqq i wakken ad terfeɛ ddeɛwa, u ad tennebru sɣur wergaz-ayini. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ad kem-yewfeq Rebbi, yerna ad ibarek Rebbi deg-m imujabat-agi imeɛnen. Nekkni qbel ad nsali nnuba, dayma nettmekti l'adresse l'email tacerɛit@entv.dz. Nferḥ mliḥ, nseḥmac mliḥ sswalat-nwen i d-tceggɛem yal ddurt, daxel tmurt, berra tmurt, waytma-tneɣ i lɣerba, nesleḥaq-asen ssalam, xerṣum i weltma-tneɣ deg tmurt-agi n lɣerba n Fransa, weltma-tneɣ Sonia, telḥaq-as ssalam, u ncallah ad nemlil i nnuba i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Assalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.